Tere õhtust kõikidele tipikas TV vaatajatele. Algamas on siis Tallinna meistrivõistluste finaalmäng. Ja nagu näha on, hakkab meestel see varem kui naistel. Sest naistel kolmas, neljas koht läks vähe pikemaks kui meestel. Nii, meeste finaalis siis kohtuvad... Ja, kes räägib ka? Kes räägib? Mina Uku Rummi ja minuga koos on... Aigar Kaipalt. Tere, Aigar. Tervist. Et meil oleme täna siia palgatud... Kõrge raha eest. Kõrge raha eest, aga tipikas TV on siin aasta läbi teinud juba ülekandeid ka meistriliigast ja professionaalsete profimate kommentaatoritega. Meil Ukuga on see mõlemal täna esimene kord, nii et kui... Nii et täna kaob see süütus. Et kui meil väiksed pausid sisse tulevad, et siis loodetavasti... Ärge pange pahaks. Pealt vaatad, meil on eks selle. Aga Uku äkki siis tutvustab algava mängu meeskondade koosseise. Finaalis siis meestel vastame siit ETÜ Kiili, esiliiga võitja ja Elion SK. Rahvaliigas tegusid teinud võistkond. Ja poolfinaalis vist ETÜ Kiili võitis... ETÜ Dünamot ja Elion... Võitis VK Krampi. VK Krampi. Ja enne finaali oli ka kolmas, neljas koht, kus siis olid VK Kramp ja ETÜ Dünamo vastamisi, mille siis võitis ETÜ Dünamo 3-0. Ja naistel on ka samamoodi saanud läbi kolmas, neljas koht, mille võitis... Samuti ETÜ Dünamo Kalt Kriips Särtsakad võitsid 3-1 ja võitsid Sparta naiskonda. No nii, ETÜ Kiili on... Alustab peaga. Mängu alustasid ja auti löögiga ja meistriliiga on siis juhtima 1-0. Meistriliiga mees servimas. Vantsi. Nii, aga üle Elioni võib juba 2-0. Luku äkki loeb ette Elioni meeskonna algkoosseisu. Algkoosseis hetkel servimas number 12. On meil Virko Vantsi. Siis on number 16 ka Urmas Piik. Siis on ka Marko Vantsi, on meil siin vennad Vantsid. Libero, Tallinna Ülikooli kurikuulus võrkpallur. Indrek Verro, siis on veel Rait Pihlik. Nii, aga siis... Oled siis äkki ETÜ Kiili võistkonna. ETÜ Kiili, loomulikult vana kahurvägi Kuldar Männilan, Mihkel Sepp. Servimas hetkel siis härra Taalfeld, Martin Taalfeld. Liberoks on Raido Seppam. Ja number 16 on väljakul ka Henri Oro. Et üllatuslikult, vähemalt minu jaoks üllatuslikult ei ole libero koha peal endist Eesti koondise mänginud Tatrikut. Ei tea, mis teda vaevab. Aga... Äkki tal on see tiitel juba olemas, et ta ei taha seda. Vaat ei tea. Aga üks mees ei ununend, vaid kõige pikem mees väljakul... Kaupo Kivisild, kes on ka meistriliiga treeninguid külastanud ja nuusutanud natuke ja kes on hiljuti saanud rahvusvaheliselt võrkpallivõistlustelt sellimängudelt hõbemedali TTÜ ridades. Ja mänguseis hetkel siis 4-3 juba, aga minu jaoks muidugi üllatus, aga Uku on võibolla rohkem kursis selle Elioni võistkonnaga, et ETÜ Kiili minu meelest pooled mängijad on ikkagi endised meistriliiga mängijad ja mõned isegi koondisesse kuulunud mehed ja võistkond on siis täiendatud mõne noorema mehe lootust on ETÜ õppuriga ja aga... neid vist ongi kolm äkki vä? Need noored 16-3 ja Kivisil siis kolmas mees. Jah, ja 14 on libero. Peaks olema minu teada mõelda Tallinna Ülikool. Aga Elioni kohta, no, eks nad on kõik koos mänginud siin pikki aastaid rahvaliigat ja igasuguseid teisi rahvaturniire. Et
praegugi vist täiendanud ennast, nega härra Vantsi, kes meil number 12 ja on... Härra Vantsi on ka rahvusvaheliste kogemustega, võttis rahvusvahelist Tiiuma turniiri ühtosa. Jah, vanem kus, Marko Vantsi. Kus Ukugi oli ja sai esikoha. Minugi võistkonna kaaslane, kes tehti nii-öelda Senkerliiga treeneritele uut ja vana. Aigor, oskad sa selle kohta midagi öelda? No nii, järjekordne viga, mäng on natuke siuke rabe vist on. 4-6, oleme unustanud Tetü Gili teise raudvara, kes on nagu A ja O koos härra Männilanega, on Kristo Meius. Ah, no tema tuli lülitus praegu mängu, kuna ta tagantliinist ilmselt alustas ja... Ta oli suht... Ei olnud esi... Ai, nüüd oli... Männil on tõigi punkti. On näha, et on... Aga libero pealt käriseb seal Elioni praegu. Mainimat on meil kindlasti üks tähtsamaid mehi siin väljaku ääres, ehk siis Jaano Haidla. Jaano Haidla. Ja Jaano Haidla on TTÜ Kiili peatreener. Ja tiitleid toonud mees Kiili võistkonnale. Nii palju, nad on vist siiamani kõik võitnud, mis nad mänginud on. Ehk siis esiliiga võitsid ära. Ja. Siis nad olid... Eelmine aasta olnud maailma linnade mängude võitjad. Valdade meistrid. Ei tulegi rohkem nagu meelda neid meistrid tiitleid. No ega neid tiitleid enam väga palju välja jahtsa. Aga eriti tähtsaid nagu ei ole. Ei, need on tegelikult kõik tähtsad. On ikka kõik tähtsad. Ja Urmas Piik servimas siis Elionilt ja seis 7-6. Elion juhtimise? Jah. Ja lagi. Ehk siis natukene Tõi Kiili vastuvõtjad ilmselt aitasid ka selle servi heaks. Et sest... Ja meeste mängu vilistab peakohtunik Eesti kõige staasikam, kõige rohkem mänge vilistanud, üle 500 mängu juba teinud Matti Kurt. Ja TTÜ Kiili näed hea vastuvõtu juures oma veaga annab järjekordse punkti ära Elionile, kes on läinud juba mängu juhtima 9-6. Tulid soojal ajal mütsiga lööma? No ei tea. Ma arvan, et nad on varemgi kohtunud. Heidame korra pilgu naiste poole peale. On juba võrgule läinud. Juba ründavad kahe pealt, et varsti vist on ka seal mäng algamas. Vana hea tandem Männilan ja Meius. Opsti! Et väga palju ei näe neid oma vahel eksimas. Meistriiga kogemustega Vantsi. Praegu vana tõde võrkvallis, et kui sa ise maha ei löö, siis lööjakse sulle maha ja nii see eli on läheb. Sama oli ka kevades. Just. Siis saa kinni löödud. Läks vähe nässu, aga last olla. Jah, et huvides peab ütlema, et kas Vantsi on vist selle kahe võistkonna peal ainuke meistriliiga mängija praegu. Hetke seisuga. Jah, et seal on küll Kiilis, on küll endisi meistriliiga mängija. On ka Elionis selline mees, kes on vanem vend sellisele poisile nagu Mart Tiisar. Senkerliiga selle aasta ajakirjanduse poolt nimetatud komeet. Jah, et huvides peab ütlema, et Mart on oma vanemast ennast Sõna otse siis mõttes pea jagu pikem. Ei hakka ütlema, et üle, aga pikem küll. No nii, ja seis 11-8. Oma eduseisu juba on seis 11-8. Ja Mardi vend ongi meil servimas. Rein. Sõrmedega vastu. Ja vastuvõtt ja realiseeritakse rünnak. Taalfeld realiseerib ära selle. Kukku ütleb nime ka, mulle ei ole nime. Martin Taalfeld ja Krista Meius servima. 9-11. Ja nüüd tuli siis etteliini siis, mis ta on 2-0-3 meil äkki pikku ja kivisel. Või oli ta pikemgi veel? No üle kahe on ta igal juhul. Igal juhul, ja. Aga ja esimene tempo. Ikkagi töötas see esimene tempo. Number 6, Jaan Jagomägi. Kahjuks selle poisi kohta rohkem informatsiooni ei olegi ainult särgi number ja nimi. Aga tegi kivi sellale praegu ära ilust ja... Algul vaatasin, et nagu meenutab Kevin Soo on tulnud mängima, aga... See tennisisti pahel teha see. Aga sama relvaga vastu ka. Kuldar Männilan on minu mõelest mängustiil ongi siuke, et ta tõstab
tõstab ka suht kehvasti või suht kaugelt esimest, veel esimest tempot. Esimest tempot, ja. Just, just. Ja on ise servimas oma salakaval, salakaval serv, aga mis läks praegu auti? Iga kord, kui ta servima on minemas, siis on kunagi tea, kus ta läheb. Ma arvan, ta ise ka ei tea. Kuldar on käinud meil isegi ju meistriliigas. Meistriliigas abi. Vastaseid hirmutamas. Hirmutamas, jah, ta platsil vist. Kas eelmine aasta käis platsil ka äkki või? Käis platsil Selveri vastu, kui me võitsime kodus Selverit 3-2, kui olime ise 0-2 tagaseisu. Jaa, õige. Sõrmedega vastu, teine vantsi tõstmas ja ei jäänud see kord maha. Ja Mihkel Sepp tõstis. Iga päev seda ei näe, aga kahjuks võrgu puude. No tänapäeval võrgu puudet suht arva nüüd peaks juhtuma, kui ainult ülemist trossi loetakse. Jah, aga seal ilmselt blokk oligi, et ka nii täpsed kohtunikud ilmselt ei eksinud. Ja jälle, järjekordne serv Talfeldit. Selja taha ja vasak käsi. Oli võimalus oma olukorda natuke parandada, et ilmselt oleks kõinud natukene tugevama servi anda ja siis oleks... Peaaegu said Elioni kätte, aga ei saanud. Natuke veel levi piirkonnast väljas. Just. Ja naised on juba. Soojandusega läinud, jõudnud servimiseni, et kohe on ka hakkamas naiste mäng. No näed. 2-0-3 mees pandi praegu blokis kinni. Mardi Venna poolt. Ja Elion on teinud 15, vahe sisse kolme punktilise 15. Kevin Suuga ühte nägu poiss on servimas. Ja eksis kahjuks. Ja praegu oli selline ja kohe situatsioon. Kohe ka välja Indrek Verro asemele. Situatsioon oli praegu soodne selles mõttes, et Elion oli mitu punkti järjestanud, oleks võinud servida ka kindla peale. Ja Kivisild ise oma planeerivad panemas. No Kivisild on väga hea planeeriv serv. Ja Urmas Piik, Marko Mantsi, Urmas Piik, need on nii kaua kui minu mälu võtab, on nad igal pool, igal turniiril, rannas sees. Rahvaturniiridel, segaturniiridel, aga sealt on nad ilmselt oma kindluse saanud. Ja... Nad võib öelda, et nad on nagu Meius Männilaan, aga nooremad. Aga Meius Männilaan on kindlasti ka kõrgemal tasemel ilmselt kokku mänginud paar. Ja. Nüüd kahjuks Türi Kahur vasak käsi eksis. Kas seal Elionis on neid Türi taustaga vendi, kus rohkem kui üks, eks? On vennad. Et vantsid on mõlemad seal. On Piik on sealt. Piik ka või? Piik on Türi. No siis ongi peaaegu Türi võistkond. Türi Paide Vätsa. Türi Paide Vätsa. Et kõik need Rapla ei ole seal Järvamaal, aga põhimõtteliselt kõik need Järvamaa linnad. Kiili ei saa kuidagi oma blokki tööle. Ei suudet päästa. Ja nagu kuulda on naistele algamas mäng, tervitus on ära öeldud, nüüd minnakse korra veel väljaku äärde ja siis põhikoosseisud platsile. Kas vastamisi ongi minemas siis kaks meistriliiga võistkonda, Tallinna GMP ja Tallinna Ülikool. Ainukene vahe on selles, et GMP ei ole omal treenerit kaasa võtnud, Tallinna Ülikool on täies koosseisus kohas. Ja kui ma õieti nägin, siis siin pronksi mängus tehti naistel suisa statistikat. Ma ei tea muidugi, kas seal oli arvuti ka mees vähemalt kohal. TTÜ, see on ikkagi tehnika. See ei ole tehnika ime, aga... Aga kas see oli TTÜ võistkonnal? Jah. Meestel siis seis kahjuks praegu ei näe, alumine kohtunik seisab ees, aga küll ta sealt ükskord teest ära tuleb ja siis me saame teile kui seisu öelda. Eli on ikkagi juhib veel hetkel. Ja Martin Dahlfeld ja out. Ei ole midagi teha ja 19-15. Noor... Ei, viga vist ongi minu mõelest nagu natuke see olnud, et ongi see serv vastu võetud ja sellest toolimata jääb oma rünnak nagu realiseerimata. Noh, nagu see viimane situatsioongi oli, et ta ei olnud väga raskes positsioonis ja eksis ikkagi selle löögiga. Ja time out läks teed tügiilile siis praegu. Jaana Haidla kindlasti teeb natuke kurja häält nüüd nende peale seal. Õigustatult muidugi. Trummi põreni on nii kõva, et ei kuule, kas ta teeb kõvaelt. Jaano minu mõelest õudselt kiht treener, ta oli teed meistriliigas ka hooaja lõpus. Playoffidest alates oli teineseks treeneriks. Kuressaares paast hakkas kaasa käima. Jäi, hakkas järgi käima. Hakkas järgi käima.
tegelikult oli asi nii, et mina kutsusin endale appi ja Jaana väga, väga asjalik ja kiht oli meil see koostöö. No järjekordselt. Ai, nüüd oli blokkipuud. Võeti blokkipuud ära, aga räägime nüüd korra natuke naistest. No naistest nii. Oleme rääkinud küll, et siis kohe on mäng algamas. Naistest ei saagi praegu rääkida, sest mäng kohe algab alles. Mäng kohe algab alles. Aga paistab, et Tallinna Ülikool, mulle meeldib ikka peda öelda, mina astusin pedasse sisse, nüüd ta on juba Tallinna Ülikool, aga... No ütle ikka ülikool, muidu ütleme näin, ülikool, ja. Instituut, peda seostab nagu rohkem instituudile. Okei. Vaido veeksin nügis korra mind, aga las ta siis praegu olla. Jätame ta siia poole. Ja GMP mäng algas sellega, et servis hässaks. Vaidol on ka põhjust ülemeelik olla, sai Tallinna meistrivõistluste kolmanda koha. Kolmas koht on medaliga koht. Et paistab, et Tallinna Ülikool on põhikuuik on sees. Kas sulle on põhikuuik aga, jah? Mul on küll olemas nende kõikide naiste nimed, kes siin täna mängivad, aga kahjuks mul ei ole panna siia, GMP-l mul ei ole panna siia numbrid juurde, et numbrid on nimed kokku viia, aga Tallinna Ülikoolil on. Aga räägi siis Tallinna Ülikool ära. Tallinna Ülikoolil siis servimas on number 5. Tete Kiili on ka nüüd... Taliga. Meeste mängus järgi võtma hakkanud. Kaks punkti ainult vahe ja läheb oma... Männile on oma kavala remase serviga. Jah, seda on suht raske vastuvõtte. GMPS. Näed, aga Libero sai praegu ideaalse vastuvõttu. Aga nüüd nurga ründe ei jätta. Ei tule sealt jätkupallist. Korraks naiste rinna. Juurde veel tagasi. GMP läks 1-0 juhtima, aga nüüd on juba Tallinna Ülikool ees 3-1. Uku, mul on tunne, et sa nagu oled selle Tallinna Ülikooli poolt. Et kas on mingi seos sellega? Seos on see, et mul on veel käia seal koolis. No, see on väga meeldiv koht, kust ei taha nagu ära tulla. Ilmselgelt pedatüdrukute pool on sinu sümpaatia. Hetke seisuga paistab rohkem pedatüdrukute poole kui TTÜ Kiili meeste poole. Jah. Aga see on ka aru saada. See on ka normaalne uku. Aga Martin Tafelt servimas 19-21. Kaks punkti vahe ja game lõpp on suht lähedal. Näppude kohast. Ja jälle. Blokkipuutest ära ja... Kuidagi on, see Eli on natukene kindlam rünnakut realiseerimisel. Just tahtsin sinna jõuda, et suht ei lööda kindla käega mehed. Pauguga maha, aga samas ei eksita ka, et ei Kiili mitte nüüd aga õigustus, aga ütleme, et nemad Türi ei... kooliga mehed on põhipommit. Tundub küll. No nüüd tuli üks Mihkel Sepa poolt, kes on olnud ka koondise, Eesti koondise mängija ja ilmselt üks kindlavaid mängijad ka Kiilis. Tema edukas rünnak oli. Kuule, sul on telefon vist. Ma pean ta kinni panema. Ära praegu võta vastu. Hästi. Arko siin helistas, aga nüüd... Las ta alla praegu. Ajuks rääkida. Ja Henri Oro pani ja üksi blokki ette. Ja pärast... Kiili on jõudnud ühe punkti kaugusele. Ja pärast, ma ei tea, kas kohtunik seda ei näinud, aga pärast blokki panekut oli väga ebasündsad liigutused, aga kohtunik seda ei näinud kahjuks. Või õnneks. Kelle poolt siis? Õnneks. Ma ei hakka ütlema, kuidas Oro näitas, aga lasta parem olla. No, aga seis 22-22. Meie on see sepablokk pidas ja see on just see, mis ei ole nagu siiamani töödand, eks? Ei ole töödand kiiliblokk, millega nad praegu punkti said ja rünnak natuke. Aga Elion ei ole aega võtnud, aga ei pidanud ka aega võtma. Sest anti ise ära praegu. Kivisil teksis väga halval ajal praegu. Seis aga korra naiste juurde, seis 6-4 ja Tallinna Ülikoolis servimas kapten number 11 Kaisa Unku. Ja jälle Mihkel Sepp oodatud. Ilmselt peaks kui Männil on teda lasta mulastama. Tooks ka välja ühe märkuse, et kohtunikel on täna vähe raskem vilistada, kuna puuduvad 3 meetri jooned. Jah, ja ilmselt segab mängu ka kõvasti see, et kõrvalsaalides käib, et teine pini näeb Mihkel Sepp ennast algavad, kuidas päästa veel valli, aga ja 24 match või game ball. Game ball. Esimene game ball. Et väga... Jaan Aidla andis kuidas... teada, et tuleb kaitses üles tuua. Jah. Vaat ilmselt natukene puudus Tatrikust, kes ei oleks pidanud mitte palli järgi minema, vaid oleks seisnud õiges kohas. Õiges kohas. Kaitses.
vana kogenud hundina. Aga, ja nüüd aga. On eksimised mõlemalt poolt 24-24. Korra veel tahaks naiste juurde tagasi tulla, kui tohib, Aigar. Proovi. 9-4 on Tallinna Ülikool, tea kas rebind, aga läinud eest ära ja GMP kasutab oma esimese aja, seisul 4-9 esimeses keemis. No nii, 24-24, teete Hiili serv. Et nüüd on olnud mõlemalt poolt ridamisi servi vigu. No vaatame, kuidas siit on. Närv peab vastu. Närv peab no, vastu, serv suht käes ja Vilko Vantsi. Aga blokk töötab. Aga blokk. Kogenud Kristo Meiuse blokki. Ja. No Meius, kas ta koondises oli, aga ta oli Silvesteris põhitegija aastaid? Oli, alustas... Oli ka Rakveres. Rakvere rivaalis, kui rivaal oli veel... Okay. Oli veel väga kõva no, tegija. Nüüd oli hea serv, mida ei suudeta näppudega vastu võtta, aga... Suudeti teisele poole toimetada. Oi, oi, ja Ahto Tuuling esimese tempo mees rundast nurgast ja keset võrku. Ahto oli vist pandud korraks blokki. Oli vist pandud blokki, jah. Aga nüüd siis Mardi Vend Rein. Ja seis on 25-25, kui ma nüüd õietin. Ja. Ja. Oi, juba neljas servi viga. No, mitte Telijanu poolt, vaid kahe põistkonna peale järjest. Et... Närvide mäng on läinud, nüüd TTÜ on suutnud ennast ette rebida. Vaatame, mäng on tulnud ka vaatama Meelis Tamm, kes on TTÜ meie, nii-öelda meie statistik. Okay. Ja on võtnud koha sisse täpselt selle koha peal, kus statistikud on, aga kahjuks ta vist või õnneks ta täna statistikate teed, vaid tuli lihtsalt võrkvalli nautima. Arv on, ja peab ütlema, et minu jaoks üllatavalt palju ongi neid pealtvaatajaid siin, et ma ei ole ütlen kokku lugenud, aga ütleme, meistriliiga mängule alla ei jää. Noh, tõehuvidest ma ütlema, et siin on ka kaks mängu korraga käimas, nii et... Ja TTÜ Kiili on läinud 27-26 juhtima. Ja servima? Ja servima läheb Kuldar Männilan. No ma ennustan, et raske saab olema vastu võtta seda. Ja match, või game ball. See game... kord juba TTÜ Kiili pool. Indrek Perro, Marko Vantsi ja esimene tempo keset võrku ja game läbi 28-26 TTÜ Kiilile, kes oli terve game'i taga ja rollis. Aga lõpus, kui oli mõlemalt poolt rida eksimesi, siis TTÜ Kiili suutas olla natukene kindlam ja ütleme siis nii, et mitte game'i lõppu ei võidetud, vaid game'i lõpp kaotati, et põhimõtteliselt oma vigadega. Ja. Oma vigadega andis Elion selle võimaluse käest ära. Nii, aga nagu jälgis... näha on siin, siis meeste pool tantsutüdrukuid tulemas ei ole. Ja Uku on pingsalt jälginud siin seis 11-8 mängu, kus siis tegelikult nagu Uku vist ütleski juba on kaks meistriliiga võistkonda vastamist. Ja. Ja üks ülikooli poolt. Elisa Peit. Saarema neiu. Praegu ei lähe. Meie jutt läheb sisse peaga. Ja naiste mängus... Naiste mäng pall ei taha maha jääda. Eriti. Naiste mängus pall ei jää maha nii kergesti. Et käib ikka ja kordi ei siin. Ei suudeta ära otsustada, kes tõstab. Meil kunagi võtsime meeste meistriliiga mängust video peale huvitavaid kordi ja siis kui... Väga harva, kui mängus juhtub selline asja, et palgeb 5 korda edasi tagasi, et need korrad ikka väga, väga haruldased, aga naiste mängus see on suht tavaline. Et ma võin näidata teile naiste võistkondade nimekirja, et siis võibolla on lihtsam neid aru saada, et ma numbreid ja nimesid kokku ei pane, aga... Ma arvan, et juba raske selle väikse... No kes tahab, see loeb välja. Aha, okay. Kes tahab, see loeb ja välja. Ja kellel on prillid, see kindlasti jah. Okei. Okay. Ja Elisa Peit, Saarema neiu. See, kes servib praegu. See, kes servib Saarema neiu. Mina tunnen ära pedast number 3 keskmängija ja ta on nimelt Võrus. Keiu Kas. Jah, et ma nagu sellepärast olles Võruga mõned aastat seotud olnud. Siis. Veel on väljakul Kristi Nõlvak, kes on TTÜ võistkonna sidemängija Kusti Nõlvaku õde. Ja järjekordne S-Balling Tallinna Ülikooli poolt. Uku ütleb nime ka, kes meil servib seal. Servib ikka veel Elisa Peit. Et ta on juba mitu head servi järjest pandud. No nüüd on
ja GMP teine time out olid tulemas järgi, aga ja nüüd on selline huvitav seis, kus reporterid peaksid mängu jutu eest huvitavasti, sest mõlemal pool on seisak. Paus. Meeste mäng ei ole alanud ja naiste mängus on time out võetud. Ei tohi vist minut öelda. Sina tahad kogu aeg minut öelda. Ja minut. Siis kohtunikud on paar korda lubanud kanda, kuigi see aeg on 30 sekundit. Aga nüüd siis mõlemalt poolt hakkamas mingisugune arusaamatus Elioni seal asetus lehe peal. Ja võeti välja, kas lonkab natuke? Kas vana vigastus või uus vigastus? Nüüd on see, hea näide, treenerit ei olnud. Võistkonna arst ei ole meieni veel jõudnud, et teavitada meid situatsioonist. Ja ilmselt ka see arst puudub. Ja Elioni spordiklubi number 14 mängija Marko Vantsi on alustamas teist keimi. Ja tuli järjekord naiste poolt, ehk siis peda poolt, ehk siis Tallinn ülikooli poolt. No kivisilt väga kõrgelt tuli, näpud saadi küll vahele, aga kaitses enam üles ei toodud seda. Kui mul mälu ei peta, siis Elisa alustas serviseerijat seisul 12-8. Ja nüüd on seisuks 18-8. Et tundub nagu see õhtulehes üleval olnud video, kus Itaalia meistriliigas Kuuba mängija 12-2 lõppes. Ja 12-2-2 seisul läks ja 12-2 lõpetas. Et natuke sarnane mäng on siis Eesti naiste variant on kõrval väljakul rullumas. Kas on veel, Eli on veel kinni esimeses keimis, et on 0-2 taha jäänud? No seal ei olnudki väga midagi teha, kivisilt põmmutas seal tuleb lohki. Vend vennale, aga kahjuks kivisilt. Vantsi on muidu see hästi osav mees, kes meistriliigas on harva, kui ta niimoodi blokki sisse lööb. Praegu küll see juhtus siin Tallinna meistriliigas, aga meistriliigas on väga, väga osav sell. Ja uuesti. Ja seekord kätte vahelt. Läks kätte vahelt kõrge kivisilla blokki vahelt lõida ära, aga Vantsi hüppevõime on ka päris hea. Ja järjekordne Elioni spordiklubi numbri 12 mängija, teine Vantsi, Virko Vantsi on minema servima. Virko naeratas ka mulle, ei tea, mis ta tahtis öelda. Sa jääd mehe rütmist välja nüüd, see tohi niimoodi segada. Eks ole näha, kas ta nüüd närv peab vastu või ei pea. Läks kinna peale, kuulis vist, mis ma ütlesin. Aga Kiili eksib ise nüüd ühese blokki vastu. Tea, kas kartis legendaarse Urmas Piigi kõrgelt blokki? Ilmselt küll. Ma ei tea, kui kõrge see blokk on, aga kartis kindlasti seda oli näha, sest proovis vähemalt meetri, aga blokkist mööda oli ja oleks ju millimeetrist piisud. Tea, kas arvas, et on rinnus saadik üle võrgu? Ei oska arvata, mis ta arvas. Aga teine auti. Napilt, aga kindlalt. Kas Vantsi ei pannud mingit Tartu vastu mängus? Rakvare Tartu mängus. Keimi lõppu servis ära. Pani jah, mingi ullema silmi ja seeria. Ja sama ka Selveri vastu eelmine hooaeg, kui nad võitsid 3-2 Tallinnas Selverit. Tallinnas Selverit. Jah. No nii, nüüd on Eli on natukene ennast järgi servi vastu Matti Mõriranna õpilane. Number 8. Aga Mihkel Sepp, paneb asjad paika jälle. Minu kunagine võistkonnakaaslane olen tulnud Taivo Lepikuga koos C-klassi meistriks. Eesti meistriks siis? Jah, Eesti meistriks, noorte klassis. 98 Pärnus, Rabahallis. No näed. Võrkpalli mekas, mis nüüd kahjuks on tehtud, ei teagi täpselt, aga kuulujutud käivad, et pidi olema laohoone. No nii, soe pall. Sidemängija poolt. Kaks puudelt näitab Matti Koorek. Soe pall oli sidemängija. Ja Kiili on ette läinud. Mina kui kohtunik võin öelda, et sa oled meil rahvusvaheline kategooria. Rahvusvaheline ei ole, aga veel ei ole. Hakkame võibolla kunagi jõudma sinna. Et näitas kaks puud, et soe pall on teine märk. Kiili mängis. Praegu kaits. Oi, keegi lasi palli. Ja uus pall. Kelle poole hoidjad need nüüd siis? Kaupo Kivisilt tegi kaitses selliseid liigutusi ja kahjuks näidati ja võeti nüüd uus pall. No tütarlapsed lasid oma palli siia saali kogemata. Seis 6-3. Hea vastuvõtuga esimene tempo ja ei jää maha.
ja Urmas Piik ja blokist auti. Resultatiivne. Servimas siis number 1, Rait Pihlik. Ja Elianil ongi siis Türilt Tallinnast ja Rakverest on Meriranna, Mati Meriranna õppilane on veel kui ma etsi Peeter Mäker. Teine sidemängija. No, Mati Meriland ja Türi vist teevad ka meistriliiga tasemel koostööd, et seal on ju... Ja kas... Ei, jäid kahjuks 11 segama. Ei saanud seda palli päästetud, aga naiste seis öelda. Praegu 23, siis hetkel 13. Kohe nagu on 23-13. 10 punktiga on Tallinna Ülikool ees. No, tundub, et siin vist selle game'i... No, selle naiste game'i mäng ei ole muidugi... Ja see on ka olnud nii, et võidetakse game 25-1. Ja. See aasta juhtus selline no, Servimas number 5 Triin Taliga kogend Kuldermännil on tõi punkti Kiilile ja Kiili on vaikselt ära libisenud ees 9, juba 9-4 Mihkel Sõpp siis servimas praegu esimese game järgi ei arvanud ja naistel esimene game pall ja läheb oma teed Kiili võistkond naistel esimene game pall ja läbi. Kuidas meistriliigas naistel nende vahelised seisud on, ega sa ei ole kursis? Minu teada on GMP see aasta Tallinna Ülikooli vastu kõik mängud võitnud. Ma võin eksida. Okei. Okay. Aga ma arvan, et ma ei eksi. No siis seda magusam oli see game võit praegu pedale, ehk siis Tallinna Ülikoolile. Ja suht kindlalt. Suht kindlalt, jah, 10 punktine vahe ikka on suht kindel. No nii, Elion on... Time out läbi. Indrek Vero ligimull otsa ees. Lepadriinu selja peal. Kas number tuleb võtta selle järgi mitu täppi on Lepadriinu? Sa vaatad, tal ei olegi numbrit, ongi Lepadriinu. Ongi Lepadriinu. Kuidas ta nimi oli? Indrek Vero Lepadriinu. Lepadriinu. Ja ei olegi numbrit. Indrek Vero Lepadriinu. Indrek Vero Kaldkriips Lepadriinu. Korvpallurid on Makroni poe, Makroni Tallinna Savati uus Makroni poot. Makroni firmaesindaja. Firmaesindaja Arko Pakas on meie selja taga tund tere ütlema. Tere Arko. Korvpallurina võrkpalli vaatavad ja tere tulnud. No nii, nüüd Kuldar Männil on. Ma küll ei usu hästi, et ma olin nii mõeldud. Aga teeme väikse reklaami ka. Ma ei tea palju selle eest meile makstakse. No, ma kordan, et ei maksa meile midagi selle eest. Aga avatud on siis Tallinnas Macron Store Tallinn, kus siis on spordirõivad, millega ka TTÜ mängis eelmine aasta Macroni riietes ja see asub meil tänaval Tulika 19 Kristiine keskuse läheduses paremat kätt esimene korrus. No ma ei tea, kui kas on nüüd lähed vangi ka, et sa siin teed reklaami niimoodi. Tipikad äkki tahavad aga äkki nad ostavad mind välja sealt vanglast, kui ma pean sinna minema. Ma ei usu sind. Olgu see selleks, aga seis 6-11 ja Rein Tiisar servimas. Aga hanitamiseks on läinud ära. Ja selline punkt siis. Ja lööjaks oli Virko Vantsi. No ennist ei räägitud, et on sõike suht osav vend, et kuigi see tõste oli võibolla natuke lühike ja olnud õiges kohas, ikka suutis ta ära realiseerida. Hea vastuvõtt Kiili poolt ja rennakul nurgast. Ei jõudnud keskmine mees ei jõudnud nurkappi. Ilmselt vähe... Taivo Lepik. Jah, ma ei tea nüüd. Sa võibolla kui rohkem kurs palju nad nädalas harjutavad. Palju nad raha saavad, ma ei tea. Ei, raha nad vaevalt saavad, aga ma usun, et ma tahtsin nagu sellel jõuda, et mitu korda nädalas nad harjutavad, et siin Elion võistkond, kas sa tead, ei tea. Ma ei oska öelda, aga ma arvan... Ega nad üle paari korra vast ei tervi. Ma arvan, et nad teevad kas teisipäeviti ja neljapäeviti. Võib isegi rohkem, kaks korda kindlasti. Kaks korda kindlasti, aga Kiilil oli vist neli korda nädalas.
minu teada. Kolm. Või oli kolm? Okei. Okay. Vale asetus. Ja nii ta on. Ülemine kohtunik Matti Koorep näitab, et TTÜ Kiilil vale asetus. No Matti Koorep on nende peale väga mihkel. Mihkeliigas ta isegi ei võta uue keime alustades asetuslipikud. Ta vahepeal kutsuti tegagi Mihkel. Ta oligi Mihkel vahepeal. No näed, Mihkel Sepp oma... Ja teine Mihkel. Oli Mihkel maale oma palli. Et kuigi ta jah, võibolla nii palju ja intensiivselt enam ei arvuta. Ega need oskused nii kergelt ära ei kao. Peab praegu Mihkel Seppa silmas ja kes on siin ridamisi punkte toonud Kiilile. Ja vana kaval rebane ja seekord... Ei ole ammu näinud, et kuna on ta võrku servinud. Jah, aga Nüüd nägid. Nüüd nägin. Kuldrile ilmselt tasuks rünnakul Mihkel Sepa kaudu ka rohkem mängida, et saab. Aga naistest korra. Teine keim on alanud nii, et... Ai. Hetke seis 3-1 GMB juhtimas. Hall jäi natuke selja taha Kivisillale, kes ründas auti. Et oleks võinud lihtsalt mängu jätta. Praegu olin näha, et pall jääb selja taga, et seal teravusikust... punkti toomist väga ei olnud ja 10-15 mängu ette, aga ise eksime neid. Ai, üritas nüüd. Orbiidile! Või kuidas? Kuidas Kalev Kruus oled ütleb, et kohvile? Kohvile, piima järgi. Rekordi, tahtis pikkuse rekordit aga? Jah. Nii, ja vastu võtta oli... Ja vasakukäeline vend pani... Vasakukäeline vend lühike tõste, sealt hea lüüa. Jah, kahepealt on lühikest tõste, et vasakukäelised hästi lüüa ja näed kaitse natukene asend ka kehva ja oligi lagi. Ja number 8 Taiva Lepik servimas. TTÜ saali lagi ei ole ka teab mis kõrgel muidugi. Üppelt serv. Hea serv. Ai, Kaupo ei ulatanud pallile. Natukene võibolla võtab liitsed riske. Kuldareid. Ja samas peaks ka Kaupo viskama kivi. Et kui sa näed, et see vastuvõtt ei ole nii võrgus, no hüppa kaugemalt üles, siis on see pall jääb muidu seal väga selja tagant tuleb. Ja hea selja välja kõrsa. Ja number 8 Taiva Lepik. Uskumatu mees. Hetke seisuga. Ja serv oli midagi öelda. Meie eelkäija Sven Poobus, kes on siin kommenteerimas käinud, on ütelt selle peale unmööglik. Unmööglik. Okei, Uku, jääme oma liistude juurde, et ärme hakka teisi. Ai, Kuldar tahtis, lootis, et see pall jääb üle, aga ei tullud. Kolmas. Ei tullud, ei olnud midagi teha. 14-16. Et keimi algus tundus küll väga ühepoolne olema Kiili poolega alutud, et märkamatult on neli on tulnud järgi. Nii on. See peapaelaga poiss on Pärnu ESS-i treesis, et kas tegemist võib olla Pärnu mängija või Pärnu kasvandikuga või? Kole kursis ülesandmis lehel ei ole taga kasvataja klubi. Aga sa oled nüüd naised jätnud lohakile, et naistel käib teine keim. Ei ole, ma kohe ütlen sulle, seis on 5-5. Ja pingeline keim on seal. Pingeline keim on seal. 5-5 on seis. Me tuleme veel sinna tagasi. Jah, sest siin praegu... Eli on järgi saamast ette Kiili võistkonnale. Aga nüüd on näha, kas peale time outi, kuidas jätkab serviseerijat. Jah, noh. Ja kindla peale mees! Äsaga minek! No, olge mausad, et siin see serv ei olnud võibolla nii tugev, et seal natuke see vastu võtti aitas. Olge mausad, et on minu kõhes võistkonnas mänginud. No, Eesti meister. Eesti meister. Ja mis siis, et see kõhes? Ei, Eesti meister. Ja seda ei võta, seda siit, et ei võta keegi. Mitte keegi ei võta seda ära. Aga nüüd pandi... Plokk jäi kaugeks. Plokk jäi kaugeks, aga jõu vastu. Nagu venelased ütleb, protiv loomo nüüd priomo. Jah. Tva brata akrabata ütlevad ka. Uku muidugi ei tea, mis see tähendab. Ei tea. Peda õppilased peaks teada. Akrobaatikat tegite seal küll kindlasti, ma arvan. Ja vasak käsi pani jälle. Vasak käsi. Ja neli venda tahtis olla ees liinis, aga... Ja blokk töötab hetkel. Kristo Meius, Mihkel Sepp ja... Aga nüüd me... Kas oli antenn minu arust? Võis olla, aga kohtunik ei märganud. Kohtunik seda ei märganud. Henri Oro. Ja nüüd. Aga... Oli küll sees, aga enne ülemine kohtunik. Fikseeris. Mihkel Matti Sepp. Mul läks mul natuke väga nässu. Mitte natuke võid väga sassi. Vabandan, Matti Koorep vilistas võrgu puute. Ja
kivisilt servimas. Hästi võetakse vastu. Ta oli Paavo Piik, eks ju? Urmas. Või Urmas Piik. Ta on hästi palju rannas mänginud, et ilmselt osas... Näed, vend oli alt läbi. Ei olnud, ei olnud. Jalg peab olema tervenisti üle. Kiili nagu, kiili nurgamängi ei ole vist aru saanud siin, et see vasakukäelne mees on. Ta seisab seal antenni kõrval, tõste natuke lühike ja vasakukäelne lööb ta sinna ära. Aga vend seisab sinna. Kuku ütleb nime jälle muidugi, ma ei tea, kes see. Koha valik. Ja Mihkel Sepp. Mihkel Sepp peksi. Võrku. Ja seis 17-18. Servimas number 1 Rait Pihlik. No teete, Kiili on nüüd teinud ridamise oma vigu siin, et tuleks natukene tähelepanelikumad olla. Oppa! Ja see tandem on aastaid ilmselt kokku töödanud. Kuidas see oli? Tvabrata akrobaata. Et väga... Meios Männilaan. Sealt oleks küll olnud midagi muud, see ei olekski oodanud. Need on Silvesteri aastates koos juba mänginud mehed. Ja. Et ma arvan, et siin võib isegi kümnetes aastasse see koos olla. Ja tõste segamine. Ja tõste segamine. Tõste segamine Enri Oro poolt ja õige punkt läks praegu Elionile. Ja number 165. See mees on ka igasuguste numbritel mänginud. Ja igasugustel turniiritel näha olnud mees. No päris hea serv. Urmas Piik on seal, kus mängitakse võrkpalli. Ja nüüd Vantsi. Ei. Tõste jäi vist natukene kaugeks, aga... Aga Mihkel Sepp ilmselt. Ja täpselt. Mihkel Sepp oma ampluaas tagant. Praegu oleks pidanud ära võtma selle punkti. Jah, kui sa seda mängu võita tahad, siis tuleb punkti juurde saada. Jah. Aga mitte ära. Ja enne ei ole mäng lõppenud, kui on Matti Koorak vilistanud. Ja kui on kellegi 20 punkti. Ja naiste seis on 10-6 on läinud Tallinna ülikool ette. 4 punktiga. Ja teises keimis. Ja teises keimis. Esimese mängus, millest on esimese võitud. Hea vastuvõtt. Ja Marko Vantsi. Küll vaatas kohtuniku poole, et mis ta nüüd sealt näitab. Aga kõik oli määraste piires. Kõik oli määraste piires. Ja punkt Kiili vastu pidi Elionile. Ja vahetus Elioni ja Taivo Lepik välja, kes tegi uskumatu serviseerija ja asemele Kevin Sooga ühtemoodi mees. Number 6 Jaan Jagomägi. Hea vastuvõtt. Ja selja taha tõste ja jälle tandem männila on meies. Aasta kümneid, vist on muidugi palju öelda, aga ikka... Ikka aastaid. Ikka pikki aastaid ikka koos aastaid. Mänginud liin või duo. Meius servimas Piik vastu Vantsi tõstab teine Vantsi nurgast ja sees. Kuue peal täiesti tühi koht. Ei olnud kedagi piiri peal olemas, et aidata seda palju. Tühi koht oli kuue peal. Jah, tühi koht oli kuue peal. See võib öelda, et 7 meest väljakul. Kõige kokku. Arusaamatus naiste poole peal. Aga seis 12-6. Ei ole siin mingit arusaamatus. Ja serv. Hästi käes serv. Ei olnud esimest kõpot nurka. Ja Verro kaitses. Aga segadus. Ja... Segadus Elionis. Selle palli kaitses ülestatud palli. Ei olnud kellegil tõsta. Sidemängi oleks pidanud rõõgatama ja palli ülestama. Tuleb öelda, et Indrek Võrga poolt oli tubli töö, aga kahjuks kaaslased ei tahtnud seda punkti ära võtta. Just. Ja Kuldar Männira. Üllataval kombel see... Elioni libero võtab väga hästi ülevalt vastu. Ja kätest välja. Aga... Ja näitab kohtunik kätest välja. Vaat, siin ma ei ole küll päris kindel, kas see oli puude, aga Matti Koorep oli lähedal, joda nägi. Usaldame teda ikkagi. Ja on see lause ka, et... Kohtunik välistas, siis ei ole mingit vaidlemist enam. Ja Virko Vantsi servimas seisul 21-22. No, praegu on see aeg, millal tuleb võtta. Ja kõva serv, aga võetakse ka vastu. Ja taga liin. Ja Mihkel Sepp lööb. Hästi käes kaitses. Vantsi tõstab ja Piik nurgast. Kõrgus oli küll keegi nüüd. Ja ründaja. Näed, kui nüüd kimbrekäppa. Tuleb ka teisi kohtunike vaatama mängu, kus vilistab Matti Koorep, et imbrekäppa on tulnud siia kõrvale seisma. Ta on meil tehtud mängudest tihti piiri peal olnud, aga millega pärast ta kodu ület ei taha. Ei tule kudagi. Ei tule kudagi tal välja see. Aga no tervitame ikka teda. Tervitame. Ja blokk. Ja kas tuleb neli puudet? Minu arust ümele puutus seda palli. Aga Mihkel Sepp ei tõnud maha palli. Marko Vantsi ja
ja vasak käsi jälle. Jätest välja ja 22-23 on sees. Kivisilt teeb küll õudselt kõrgele see blokki, et oleks vaja käed rohkem palli juurde viia, et see oleks nagu tolku ka sellest blokist. Palli ise ei tule tema juurde, tuleb käed viia palli juurde. Kuule, seda vist on väga jälle etteris rüginud siin kõrvalsaalis, et 17-6 on naistemängus seis endiselt juhtimas pedagoogiline. Ja ei, ta ei ole pedagoogiline. Kevin Suuga ühtemoodi mees on servima selle. Mitte ta nimi ka, muidu ta jääbki Kevin. Out, eksid. Ei tohi eksida sellisel seisul. Ja 24, teine gamepall on kiilil. Esimene. Teises gameis esimene gamepall. Vaat nii tahtsin öelda, eks asja muidugi. No ma parandan, ei ole hullu. Aga... Indrek Pöra vastu, Marko Vantsi tõste. Jamas, ja vasak käsi. Vasak käsi. Ja ütleme, et kuidagi märkamatult, et on Eli on oma pingutat, antsid mängu algused, nad jätsid kuni poole keimile, kõvasti ette ära lasid, kiili siis venitasid järgi ja tundub, et... Jälle... Esimese keimi rollid on vahetunud. Jah, aga... Millega taha Mihkel Sepp? Kes lõpetas selle keimi. Lõpetas selle keimi. 25-23 on TTÜ Kiili võitnud teise keimi. Tasavägine, aga keimi lõpud on ikkagi kindlamad olnud TTÜ ja noh, eks me peame ütlema, ilmselt on siin tegemist ka sellega, et seal on väga kogenud mängijad, kes ei lase keimi lõppudes ennast väga heidutada. Aga nüüd uppu võtame siis naistemängu korraks käsile. Aga siin on natukene see ülekaal ikka liiga suur juba, 19-7, ma ei saa aru. Et natukene arusaamatu on sellega. GMP on ikka... Kas see Tallinna ülikooli vormi ajastus on läinud? Võibolla neil oligi... Aga võibolla oligi eesmärk võita Tallinna meistrivõistlused. Nüüd tuli meil mingi muusika. Sa ka kuuled? Ma kuulen, ma ei tea, kas teised kuulevad. Aga kas meid ka kuultakse? No ma arvan, et nad kuulevad. Et räägime edasi. Räägime edasi, kas olla siis. Tipikas siis reklaamib ka ennast. Jah. Aga kes ei reklaamiks ennast? Vallatud seiklust? Jah. Okei. Aga selles mõttes peab... Tipikaid ikka väga, tipikas TV-d väga kiitma, et minu mõelest ikka väga teretulnud üritus oli see. Ma pean muidugi väikse kivi viskama nende kapsaeda, et millega pärast, kui me veerandfinaalis mängisime Tartu, siis tipikas tegi ülekande Pärnu ja... Võrkpalliliit oli nüüd tellinud. Vaat, nagaks peanud ikka jõuga ütlema, et ei, me lähme ikka oma kooli mängu vinna. Yeah. Anja. Aga ei, lase aga muidu on lase see tulla. Üritus on ikka väga, väga kihtanud aasta läbi. Seis 29 ja servimas on siis, nagu sa ütlesid, Võrustpärit. Võrustpärit tütarlaps. Võrustpärit tütarlaps Keiu Kash. Hea serv. Ja. GMP peab alt sõduga palli üle anna. Nurgast kapten ja... Ja seis palli. Ja seis palli ja 21-9. Ja Võrustpärit tütarlaps läheb teist korda servima. Ja teist korda läheb servima. Et on selline mäng, et saab mitu korda järjest servida. Sa oled piisavalt tugev, et pall maha lüüa. Jah. Need saavad servida, kes ja tegelikult sa ei peagi olema tugev, vaid on see, et pall tuleb anda vastase poole. Ja meil oli ülikoolis sõike õppejõud nagu Heimar Lenk ja tema oli väga, väga lihtne seletus võrkpallile, et pall tuleb anda määruste päraselt üle võrgu, nii et vastan eksib. Ja mitte midagi keerulist. No nii. Ja algamas kolmas keim ja... Meeste poole. Siis. Meeste pool, jah, vabandust. Ja pump. Peaga mängi. Neli on jälle. Pall on peaga mängi. Peaga mängis. Et ei mängid küll, nagu sõna otses mõttes peaga, et ta ikkagi käega anitas selle palli maha. Aga nutikalt. Jah, nutikas. Nutitelefoniga. Nutitelefoniga. Android. EMT, nuti. Elioni nutitelefon. Kahjuks eksimus servima nüüd siis TTÜ Kiili poole pealt number 3 Martin Talfent. Ja 1-1 seis. Keskendub kaua. Keskendub kaua ja oleks peaaegu isegi ässaks servin. Esimene tempo tõstab ja Urmas Piik kätest välja ja 2-1 ette. 2-1 ette Elion. Ja number 6 Jaan Jagomägi on minemas servimas. Servimaa. Ja naiste poole pealt Reili Rehe oli servimas GMP poole pealt. Ja. Ja kas lõppe? Ei lõppe. 23, aga kohe on ilmselt see mäng ka siin. Ja meeste poole pealt lõppenud. Jaan Jagomägi servis ässa. Ei saanud Martin Talfelt seda servi kätte. Ja seis on 3-1. Eli on juhtimas. No on tal läinud, et pallid pikaks seekord jäävad nagu sisse püsima. Suurem asi. Jau!
kätest? Kätest auti suutis lüüa, jah. Ja läks Rein Tiisaare kätest, eks? Sealt oleks pidanud käed ära koristama, et sealt ilmselt... Küüned lõikamata. Sinna ruudu sisse see pall oleks ulatanud. Võibolla on küüned, võibolla ei ole. No, puur... Teed nüüd, võta mingi seisukoht, kas on või ei ole. Jah. No, seisukoht see, et Kaupo Kivisild on servimas. Ja vastu võtta. Marko Mantsi, Rein Tiisaar punktiks. Ei saanud, Kuldar Männile on seda palli kätte. No see oli hästi randel keeratud ja... Platsmärg. Platsmärg. Ülikooli õppejõud ütles, platseeritud pall. Platseeritud. Jah. Ja nüüd on platseeritud platsmärjaks. Kuule, naistel on jõudnud juba game pallini. Game pall. Reilirehe tõstmas nurgast Keiu Põlluer. Aga said aga veel plokist väikse auti. Pikenduse. Kristi Nõlvaku kätest läks plokist pall auti. Aga nüüd reksimus Elioni poole pealt. Järjekordne serviviga. Ja meestemängust nüüd räägime. Jah, just. Ja peab ütlema, et järjekordne serviviga. Ja nüüd naistemängu juurde kohe tagasi. Keiu Põlluer eksis. Teine game on läbi 25-13 Tallinna Ülikoolile. Ja juhivad mängu 2-0. Ja, 2-0. Ja tundub, noh, naistemängus ei saa väga ei saa. Veksleid panna. Ja! See spall kiili no. Omad appelleerivad üle pallile. Seal oleks võibolla isegi, aga see on kohtuniku maitse asi. Kohtunik on kuningas. Kui nii autoriteete kohtunik ütles, et nii võib, siis järelikult võis. Ja number 165. Urmas Piik on minemas servima. 5-3 juhib Elion. 3-3. No peegeldab, aga no võtame 3. Libero vastu, Männile on tõste Meius. Ja, aga... Ja töötab see liin neil eksimatult. Ma ei mäleta, aga kas nad ongi eksinud oma vahel? Aga ei ole nüüd küsimus. Viktoriini küsimus. Minu käest küsida. Kõigi käest küsimus. Okay. Kas nad on jaapanlast teinud juba? Veel ei ole. Veel ei ole. Ma arvan, et see ikka tehaks ära ka veel. Aga siin ka näed. Kes ei tea, mis jaapanlane on, siis oodake ära ja kui näete, siis me ütleme, siis millal see ütleb, oli. Siis nüüd oli jaapanlane. Aga... Henri Oro servimas teist korda. Ei saa kuidagi alahinnata sellest aastate pikkust kokkumängu näed, mis on just Meiuse ja Männilane. Kaitse. Väga ja soe pall. Ei võta ja kohtunik ei võta. Kohtunik ei võtnud, see on küll jama. Tegelikult oleks pead ära võtma. On, sina kui... Tulevane rahvusvahelise kategooria kohtunik oleks ilmselt ära vedistanud selle väe. Oleks. Mille oleks käinud päris arvan, kõvasti. See oleks õieti teinud. Aga kohtunik on kuningas. Ja. Aga näed. Õiglus. Õiglus jäi mängu ja... Meie arvates õiglus. Ja. Aga nüüd kutsub enda jõude Matti Koorep Elioni kapteni. Annab teada, et ei tohi suud ruukimine lõpetada. Teises kohast ruukige suud. Jah. Ja 6-5 on läinud Elion juhtima. Ja korra naiste mängu peale algamas kolmas game. Ai. Vaitsi. Ja... Alt läbi. Ja. Oli. Ei ole siin midagi on, võianda. Matti Koorep on Mihkel. On Mihkel selle asja peale küll, jah. Siin ei olnud vaidlus kohtagi. Sõikeste lihtsate vigadega Elion annab jälle edu käest ära. Meius servimas. Marko Vantsi tõste ja teine Vantsi löök. Oi, vara ja. Oli natuke üleval. Vara üleval ja ei tulnud see löök. Aga seisis õhus niimoodi. Oleks võinud natukene, ta on tegelikult õhus. Kas jõi Red Bulli enne, ei tea? Ilmselt küll. Tiibasid me ei näe, järelikult ei ole. Või on kangiga kõike teinud, kaks võimalust. Ja. No nii, see oli minu mõelest esinele tagaliini rünnak Elionil. See game. Ma olen eelmises game panin korra tähele. Ma vaatasin kindlasti siis kõrval saali tolle hetkel, aga... 8-6. Nii. Alumine kohtunik kõnnib väljakule ja... Kohtunikul läks igavaks, ta ei saanud. Alumine kohtunik võttis üle, tea, kas ta on korra kasvatajatöö üle. Aga ei tea, kas ta pedagoogiline harides on, et ta niimoodi laske. Et ta tohi. Ta ei tohiks tegelikult. Jääk oma koha peale. Jah. Aga see selleks. Mäng läheb edasi. Urmas Piik võttis vastu. Ai. Aga toob Indrek Verro päästab palli ja Virko Vantsi, Mihkel Sepp. Väga siuke puterdani ja ei ole siukest... Uuesti ja ei tuld. Ei toimi praegu see esimene tempo. Ei toimi. Naistel korra segan. 2-0 GMP on juhtimas Tallinna Ülikooli vastu kolmandas gameis. No nii. 2-1. 1-2. Ma just tahtsin seda öelda, et natukene siin nüüd vahepeal nüüd see 6-6 ja... Et väga palju siukest sudimist, et täpselt nagu sarnased kõrvalsaaliga. Sees. Sees. Kõvera käega, aga ikkagi siis sees see pall.
7-9. Kahjuks meil ei ole neid mängijate pikkusi ja andeid ütleid. Ja kaale ja kaale ja vanuseid. Vanust ei ole ja... Ja igasugust muid pikkusid. Palju asju ei ole. Ei ole jah, et... Sa Uku muidugi oleks pidanud eeldööd tegema, aga nüüd tehti kombinatsioon, siis vanasti öeldi laine selle kohti. Lepadriinu, tõi ära selle palli praegu. Tõi jah? Ei tõi tähendab. Tõi ära selle palli. Ja jälle Lepadriinu, uskumatult tööd tööb see mees. Aga nüüd on see kadus, ei olegi sõlek, aga männila. Ja kavalalt. Ops, tõste. Rebase löögi. Tõste. Ja Lepadriinu. Väga õige koht ennal kogu aeg. Out. Ja peab ütlema, et kogu selle seltskonna ainukene meistriliga mees eksis praegu. Jah. Et aga võin ka öelda, et olen minagi mänginud Lepadriinuga ühes võistkonnas ja tult ka medaleid võitnud üliõpilaste meistrivõistlustel. Ma mõtlesin, et sa oled Lepadriinuga Eesti meister C-klassis, ei ole? Ei ole. Siis ma ei teadnud Lepadriinut. Kuule, aga Tallinna ülikool on kaotusseisu 5-1 jäänud kõrvalsaalis. Nii, üle ka. Mida nüüd? Mida ta näitab? Jah. Ei, nüüd ta pani sassi midagi. Ülemine kohtunik võtab palju... Tea, kas tahab mängu ära lõpetada kiiremini? Taks koju minna. Taks koju minna. Taks koju. No, 4 minuti pärast hakkab aktuaalne kaamera, et... Kes see tagaliini vend praegu oli? Spordi uudist ajaks koju. No, 4 minuti. Ei, ta näitas sooja palli, et altpool trossi võttis palli ja viis üle teisele poole. Ehk siis hoitud palli. No nii. Ja kas paistab, et see otsus murdis praegu Elioni spordiklubi? Aga praegu, ma ei tea, kas see otsus, aga praegu oli Sepa ja Kivisila suht kõrge blokk, mis selle punkti tõi TTI Kiilile. Ja Kuldar Mällil on 12-7. Hea planeeriva serviga. Ja Vinkov on siedas selle servi vastu. Aga ise nüüd löömas. Ei saa seda palli löödud. Aga blokkiga tegi tagasi selle, mis ei rünnakuga tegemata. Kuule... Naistemäng on ikka nagu naistemäng. 2-0 eduseisus olev naiskond on hetkel... 1-7 taga. 1-7. 1-7 taga. Aga nagu sa ikka kogu aeg rõhutad, on see naistemäng, et veel saab järgi tulla. Jah, ma usun küll. Ja taha jääda ja jälle järgi tulla. Ma usun, et nad on kokkuvõtmise asi praegu. Aga Mihkel eksib praegu. Lihtsa palli. Tahtis piiri. Liiga palju keeras piiri ära. Peidi madalaks talle. No nii. Nii, Pirko Ventsi servimas. Ei oleks vaja on raskemat tõste Sepp uuesti ja teist korda. Ja Mihkel Sepp pandi üksinda kinni. Rait Pihlik. Üksinda kinni. Seda... Tegi oma ära praegu blokis. Ausalt teenitud punkt. Ausalt teenitud punkt. Ja nüüd naiste pealt vaatan, esimene tempo toimis päris hästi Saaremaa neiult number 8. Eliise Peit. Ja nüüd Talfeld nurgast. Vantsi tõstab teisele poole ja Pihlik ei jäänud pall maha. No Kaupo Kivisil Mihkel Sepp ja teist korda pandi Mihkel Sepp kinni. Kolm palli, mis on löönud Mihkel Seppa poolt löönud ja kõik on eksin. Kõik on... Ei, me ei saa öelda, et eksin. On hea blokk olnud. 9 siis siiski. Kuidas? 3-1 läks. Ise keeras auti. Ah jah, õige. Ei lõuku. 11-12 järgi tuld ja Talfeld ja Lepadriinu õigel ajal õiges kohas. Ja punkt teli ja seis 12-12. Seis oli 12-7, oli TTÜ Kiili ees ja nüüd on seis 12-12 ja Jaano Haidla peab võtma selle aja. Väga õige. Jaano, teades Jaano sellest juhtimistiili, et tegelikult ta oleks meil juba varem võtnud selle aja, aga noh, ma arvan, et eks oli, ta oli nagu oma meestis kindel ka, et ega siin väga... Aga praegu Elioni spordiklubi, Lepadriinu Indrek Verro ja number 1 Rait Pihlik. Sa pead minema vist ise neid... Tallinna ülikooli tütarlaps läks istub seal korra. Seal, kuidagi väga ühekülgseks on seal mäng läinud, et 11-2 seis ja ometi 2-0 TTÜ geimidega juhib. Või see TTÜ, jah. Tallinna ülikool. Ops, aga no nüüd punkt käes, aga no, nüüd on meestel algamas edasi minemas ja Virko Vantsi servimas. Ei taha see palju. Mihkel Sepp neljas kord. Ja ei jää pall maha ikka. Jää pall maha. Nii, vasak käsi. Jälle siuke kaapamine käib. Ja blokk töötab Pelioni poolt. Ja uuesti. Ja Mihkel... Kas nüüd? Ei pandud blokkigi. Vaatasin, et Mihkel lööke. Ja Urmas Piik. Oodan seda palli. Oodan. On ju ühtemoodi mängud mõlemal pool saalis praegu. Ja. Ei jää kummaski pall maha. Aga Mihkel nüüd. Oli Verro, oli all.
oli all, aga kas nüüd ärja vihaseks. Mati Koorep. Aga millega nad rahul ei ole? Tegelikult oli ilusti löödud. Mati Koorep näitab praegu Marko Vantsile natukene suud koomale. Aga millega Marko rahul ei ole? Ma ei saanud praegu sellest aru. Poole silmaga vaatasin naistemängud. Tegelikult ei ole ju siin põhjust vaield olnud või oli või? Ei näinud situatsiooni, mille üle vaidlemiseks läks, aga suuta järelikult pruukis, kui... Peale kaklust enam rusikaga ei veid, et kohtunik on oma otsuse teinud ja... Jah, Aigor! Kui ma sain aru, mille sa ütlesid. Ja nüüd piilik. Ai! Aga kas oli puude? Ei olnud. Ei, vist ei olnud. Natuke jääb kutil käsi kõveraks, nagu võrkpalli... 14-12. Oli 12-12. Vasaku käelikult. Tegelikult võimalus oli, oleks käe sirgeks lõnud. Tüdrukud on... Tüdrukud teevad tuult siin, väiksed tüdrukud. Vallatavad. No, väga halb viga. Tüdrukud, jätke vahe sein rahule. Ukku sina oled ju pedagoogilise haridusega peda... Ma juba näitasin neile näpuga. Jäät järgi. Ja vahetus. Jaan Jagomegi välja ja Taivo Lepik. Eks ta pannaksegi nüüd servima? Eesti meister või? Eesti meister, 98 aastalt C-klassis, Rabahallis, Rakvere spordikooli vastu. Eks siis? Oota, te mängisite ju Katrina koos, see on õige. Rakvere spordikool, Matti Merirand. Ei, vabandan. Ei olnud Matti Merirand, oli minu isa, Jaan Rummi treener. No nii, vasaku käega. Ja pani ära! Blokist läbi, 14-15 seis. Ja ise? Ja kui isa praegu mängu vaatama, siis tervitan sind isa. Minu poolt ka. Kadrinasse tervitusi. Ja sa Hiiumaale sadad. Mul on seal nii palju tuttavaid. Ei jõua, ei, lasta praegu olla. Hea kaitsetöö praegu, jätame korra need tervitused. Ei, võtta, täiesti huvitav teada, kas keegi... Ei, mul on üks, sina vist tead ka seda Mäksi. Sina mängi, et ta on siuke võrkpallifänn, et... Pika te justega mees. Ja, et tema võib olla ka see mees, kes seda mängu jälgib, et ta on siuke võrkpallifänn. Korraks naiste mängu juurde tagasi seis 8-14, Tallinna Ülikool on natukene vähendanud. Natukene, 13-1 oli või? Ja 8-14. No, natukene. Natukene on vähendanud. Henri Oro, blokk, Virko Vantsi, Marko Vantsi tõste, Urmas Piik, rünnak, blokk, uuesti Virko Vantsi, Marko... Ei, Urmas, Vantsisid ja Mirkosid ja Markosid ja liigu seini peale vihma. Ei tanti võimalus, ei te kasutanud. Ja Henri Oro uuesti nurgast. Ei. Lepadriin õiges kohas, Marko ja Pihlik. Ühja võrgu pealt, no ta ei natuke... Aga uuesti kaitses, Rein Tiisar, Urmas Piik. No mitmes kordse mängu kandi, kui pallivahetus. Kõige võrku uuesti, Urmas Piik rünnak. Alitus ja jäi pall maha. 15-16. Kuku, kas sa oled kallutatud, et lastud Elioni poole? Ei, ma läksin kaasa, ma läksin mänguga nii kaasa. Elioniga läksin kaasa. Ma oleks peab ise hakkanud, noh, sa näed, mul peopesad igistavad. Mitte ainult. Ja teise peopesa ka. Just. Ja peda on tegi naiste poole peal jälle punkti. 10-15. Viie punktile vähendanud. Ma ütlen sinu sõnad. Nii. Naiste mäng. Jah. Kus kaas siis? Seal pool. Okei. Nii, Männilän tõstab ja... Out! Mati Koorep näitab kätte. Mati oleks väga täpselt. Ei olnud. Ja no, Haisla hakkab vaikselt närvi minema vaatama. Tuleb ette poole. Aga ei, on minu mõelest väga, väga vaushoitud ja korrektne treener. Ja väga asjalik. Mulle õudselt meeldis taga koostu tema. Kaitse ja Marko Vantsi, Virko Vantsi. Marko Vantsi, Virko Vantsi. Mihkel Sepp tegi pannkoogi, võrkpalli keeles pannkoogi ja Lepadriinu õiges kohas. Aga blokkees. Ja Männilän ei võtnud seda praegu. Oli võimalus rünnata, ründas blokki. No ja nüüd hakkab jälle keimi lõpp tulema. Eli on hetkel küll ette rebinud, aga... Ja kas krambid? Ja eelmised keimi lõpud on... Alles kolmas keim ja Schenker liiga kogemusega mehel Virko Vantsil krambid. No ei ole eelmised peale Schenker liiga. Ja vana tandem, mis päästab kiili jälle. Hetkel. Kardan, et on, mitte hetkel, ta on ikka mitu korda juba päästnud, et Männi on meius, on see eksimata tandem. Ma ei mäleta, et ta oleks eksinud täna. Lepadriinu vastu. Ja Vantsi ei saa. Ja neljas puudet. Neli puudet, õige. Neli puudet. Ise praegu ja jälle nagu kõik need eelnevad keimlikke, eks ju?
skeini lõpus 17-16 ollaks ees, oma vigadega läheb, antakse ära initsiatiiv. Henri Oro teist korda servimas 18-16 seisul, Indrek Verra vastu. Ei, tõste nii madal, et... Ei, no kuidas sa lähed sellest palli niimoodi? See läheb alt, oleks väga hästi saanud, et alt üle. Oleks, noh, oleks toidanud võibolla, ma ei tea, kuidas neil seal on, et kas oleks pidanud pärast kasti arvan, seda kerge alkoholi sisaldusega jooki võistkonnale tundub, tooma, et on just kiilil, et soojenduse ajal keegi servis võrgualt, siis ja, saigi aplaus. Suure aplausi osaleks ilmselt seda ei tehtud niisama uus et, tõste Virko Vantsi blokist Männiland tõstab tagas Sepp ai. Ja võrgu abiga keerutas ära Oleks läks pall üle ja kukkus maha ja Elion võtab time out poole minutise mõtlemise aja 17-20 no nii uku, skeemis. Siin on nüüd lihtsalt niimoodi, et on pedagoogik, oi vabandust Tallinna ülikooli naised võid öelda peda küll, ära pedagoogik, ütle peda okei, okay. Peda naised on nüüd järgi jõudnud 3 punkti kaudu selle ei, kahjuks on seis 18-18 okay. See on 5 punkti see on vist silma nägemisega natukene. Mitte palju Nii naljakas oli kellegil. Okei. Okay. Tõsised mängud käivad, kui see on aga ei saa peda naised praegu hakkama teed. Time out läbi. No nii, 27-17. Kiili võtab välja oma keemi lõppu nagu siiamaani või. Aga. Ütleme nii, et rünnaku poolest kõige kindlam mees praegu Elionil. Tundub küll Elionil. Elionil poolest kindlasti, jah. Ja et kellest me siis räägime, kiili on poole peal, Rait Pihlik, number 1. Kiili poole peal on muidugi meius koos teha ja Sepaga ka ikka väga suht. Talfeld nurgast ja... Eksib. Ah, kätest. See oli küll hästi natud. Siia mulle küll ei paistnud välja. Ei, no. Tundus. Ma ei hakka kordama, kordama vesiku kuulsat soomekeelset lauset, aga ma lihtsalt ütlen kohtunik on kuningas. Jah. Ja nii vastuvõt ja uuesti diagonaalil ründajale ei jää maha. Ei jää maha seekord ja nüüd Talfeld uuesti blokist. Ei. Marko Mantsi jõuab seda tõstma ja Virko Mantsi käsi kuulu. Võrgus. Natuke tõste läks liiga võrgu peale. Käsi ja oli... võrgus ja punkt. On veel midagi protesteerimist, aga pole vaja, oli võrgus. Oli kindlalt. Oli võrgus. Tõste läks natuke liiga lähedale võrku ja hooga mees tuli ei suutnud pidada. No nii. 22-18 Urmas Piik vastu Lepaldrinu Verro tõstab Virko Vantsi aga sellest olimata maha Männilan ei olnud viitsid praegu vist minna vaatasid mäng aga pärast olema kell juba 9 läbi ka et... aga no iga nali naljaks aga meed on kõik peale päevatööd siin et siin jast ei ole sellest no üliõpilased vastu võibolla et ei võtnud töö juurest puhkust enne seda, ei, sellist suurt finaali ei usu jah ja Kaupo Kivisilt seisuks 23-19 tundub, et ei kiili see on nagu mängudes ikka et eks keini lõput languvad ikkagi tugevama kätte midagi teha ja naistel seis 15-20 juhtimas siis GMP ja tundub, et me saame seda naistemängu väheke kauem kommenteerida tuleb sest... nii välja aga see Männil on servimas hea vastu Verro vastu, Marko Vantsi tõste ja vasak käsi Selle... ei olnud nelja pealt ei ole nii väga hästi rünnanud aga kahe ja ühe pealt on ta päris hästi pannud sealt on hea rünnata vasakul käel on tõste lühike ja sealt ise vaatad kuhu paned no nii, matspall teid tõi kiili matspall ja ilmselt kundas osa publikust plaksutab, osa ei plaksuta ja serv out no natukene veel agoonia Telionile kas nüüd Virko Vantsi läheb teeb oma seeria või esimene kohe eksimus no iga tal ei ole siin tagasi midagi ei lähe ükkelt panema kinda peale välja ja nüüd Mihkel Sepp nurgast Oi. Ei lõpeta ja eksis, ei lõpeta. Ja eksis selle palli eksis, no nii ja 21 Virko Vantsi ilmselt peaks natukene riskema serviga et siin ei ole ju kaotada väga midagi no esikoht on kaotada no kui sa maha lüüaks see vastavad nagu praegu hea on ja... Mihkel Sepp teeg ops Ja palli ei mängu. Ja vasak käsi. Uustõste Mihkel Seppale. Uustõste Mihkel Sepp ja out. 22-24 ja kas nüüd Jaano Vaidla? Aeg. Ja Jaano võttis. Time out, teete või kiilile. Seisul 22-22.
vabandust , 24-22 kolmandas game'is . mul ei ole küll kiili vastu midagi , aga nüüd võiks jeli on veel saada , sest me näeksime ühe game'igi veel . jah . no näed , naiste poole peal . naiste poole peal on , sai punkti Tallinna Ülikool , 17. punkti . peab ütlema , et GMP on kahe punkti kaugusel game'i võidust . tea , kas mängis rolli sidemängija vahetus GMP-l ? tegelikult võib öelda , et GMP-l tõstab Tallinna Ülikooli tudeng , Reili Rehe . ei ole ka lõbus omade vastu mängida . jah , aga eestlase lemmik söök on teine eestlane . no nii , Irko Vaitsi serv . Talfeld vastu männile on tõste ja võimsa löögiga mitte nii väga võimsa , aga punkt , see oli Kivisillalt 25-22 on kolmanda game'i võitnud . sellest ma tahtsingi rääkida , et serv oli natuke liiga lihtne , eks ju . oleks pidanud võib-olla riskima , seal ei olnud midagi , aga õnnitleme TTÜ Kiilit esimese koha puhul Tallinna meistrivõistlustel . seisuks 3-0 siis . ja 3-0 võiduga . sa peaksid minema Jaanuga äkki juttu tegema . vaatame , kuidas siit mööda läheb . kuidas siit mööda läheb , siis me midagi aga nüüd Uku saad räägime . aga mine nüüd sammuke sinnapoole . ma ei saa minna , kaamera on siin ees . et piilusid ei ole hullu . piilu läbi selle kardina , see on läbipaistev kardin . läbipaistev kardin . aga äsvalling . äsvalling 20-24 , kas no natuke jäi see lõpuspurt nagu pedaal hiljaks . Time out GMP-l , kas lasid , tead , kas lasid jala sirgeks ? no ilmne . kõveraks nad ei lasknud seda . ilmne , ülekaal oli liiga ilmne selleks ja nüüd lasid jala natuke sirgeks . ülekaal . GMP ülekaal , aa , üle , ei , jah , 24-20 . ülekaalus . sest naistemängust võin nii rääkida , aga noh . aga meestel siis mäng läbi , plats on täiesti tühi . no nii . nüüd pedaltüdrukud peaks nüüd Kusti, serviga riskima . Kusti õde Kristi on servinud . Kristi servib . riski , mina arvan , et peaks riskima . kes ei riski , see ei joo viski . kes ei riski , see ei võida . ja blokiga tehti ära , nägid ? Tallinna Ülikooli kapten number 11 . seisu poolest nagu meeste mängu lõpki on ju , naistel olid , need olid ju ka 24-21 ees . oli . ja siis sai 22-24 . aga vahe on selles , et Tallinna Ülikool on kaks game'i juba ära võtnud . järjekordne serv , eda poolt . jah . kerge vastuvõtt . kindla peale Reili-Rehe tõstab . ja Maria Aasor . ja 23 , no nii . 22 siiski . natukene pinget game'i lõppu siia . siiski 22 . aga 21 järgi tuleb 22 . jaa , jaa . loomulikult , Uku . no , et natukene on see silmanägemine veel . ei ole seal häda . ei ole tal häda midagi , et me näeme , et peaasi , et üle 20 näeme . no nii . ja võeti soe pall võeti ära . 23-24 on tulnud järgi Tallinna Ülikool . no nii , üks punkt veel ja . ja teine time out GMP-le seisul 24-23 kolmandas game'is . tervitame Mait Mursi , vennad Siskad . kurikuulus mees , kellega ma kätt surusin siin praegu . esimene , Eesti ajaloo esimene rannajalgpallur , kes on teinud profilepingu Iisraeli klubiga . elagu nutumüür . aga võrkpall on võrratu ja 23-24 . seisul 23 . seda kaugil nüli , oi vabandust , Tallinna Ülikool servis . no nii . Kusti õde Kristi servib , Silvi võtab vastu . ei jäänud pall maha ja Keiu Põlluveer tagant . hästi , tõsteks . tõste nurgas . hops . ei tulnud . ei jää see . ja jäi maha ja 24-24 kolmandas game'is . 5 punkti järjest . tõe huvides peab mängima , et Tallinna Ülikool oli ikka kohutavas kaotusseisus välja tulnud . ma kordan sinu sõnu , naiste mäng . naiste mäng . aga kas nüüd ka teevad selle ? Heino Lill ütleb meile , et naiste mäng on palju huvitavam , ongi pall rohkem mängus . on , plokki . ja õigus tal oli . ja Keijo Võlver tagant liinist . tuuakse kaitses üles . ülesse ja samast kohast jälle rünnak ja on tootnud , sealt on tootnud siin . Tallinna Ülikool on läinud juhtima kolmandat game'i . vaat minu mälu nüüd Kristi, ei ütle , aga kas see oli mingi 13-1 või ? oli äkki või ? kuidas ?
Nad olid ikka 10-punktises eduseisus või? Olid. Mille nad olid liiga maha mängivad 1-punktises kaotuseks. Ja matšpall, esimene matšpall käiu veel olnud. Nii, tagaliin mängib. No, ei saanud. Võibolla oleks pidanud... Ei oleks pidanud hüppama. Ei oleks pidanud, jah, panema nüüd käsi vahele. No nii, jätkub. Nii. Põnevus mäng. 25-25. Ja GMP kord servida. Ja Jaanu Aidla on tulnud vaatama naiste finaalmängu. Medalitele kaelas ei ole, ei tea, mis... Kas ei anta veel? Antakse. Ja... Läks uuesti juhtima Tallinna ülikool. 26-25, kolmas game. Nii. Teine matšpall. Võrokene läheb servima. Keiu Kass. Keiu Kass Võrust. Kass sa saad. Ja nii. Matšpall. Teine matšpall. Teine matšpall juba. Kui nüüd ei eksiks. Ops. Hästi vastu võetud. Tõstab. Hästi löödi. Aga tõi Kristi. Ära. Ei jõua. Ja see... Ei läinud. Võrguni jõudis palju. Aga üritus oli hea, olge mausad, üritus oli hea. Üritus oli hea, aga ürituse eest punkte ei anta ja 26-26 on seis. Kukku kaamera taga on kohti, võtad äkki operaator. Tea, seal nii väike pilt, ma näen siit nii, suurem. Ja viimane, ja veel üks serv. Viimane. Ja viimane ta ei ole. Ei ole kuidagi viimane. Aga läks kättest läbi, kui saadi mängu tagasi. No nüüd on hea pall käes, nüüd on võimalus. Tõste, ei, ei madalaks. Kohen. Reili rehe. Ja... Kaks puudet, no nüüd oli see sinu kiidetud peaaegu see japs, eks ju? Peaaegu japs, aga see oli kogemata. Aga see ei olnud kokku lõpitud, see oli kogemata. Võibolla üks nendest teadis, et see nüüd tuleb. Ründaja ei teadnud. Ründaja seda ei teadnud. Side teadis, aga ründaja ei teadnud. No nii, järjekordne matšpall. Kolmas Tallinna ülikooli kool. Triin Taliga servimas. Hea serv. Nii, tagali ära üpp. Keiu Põlluväär ei eksi seda palli. Tõstab nurgast kapten. Ja lõpetab selle mängu. Palliga ja Tallinna meistrivõistlused. 28-26 on tulnud Tallinna meistriks. Tallinna ülikool. Tallinna ülikool. Asi õiglane. Palju õnne TTÜ Kiilile ja Tallinna ülikoolile. Just. Aga ja see... Ukule soovime õnne esimese reportaasi puhul. Nüüd käsi valge. Jah. Tubi ja sul Uku. Ka. Tead, ma pean tõuvides ütlema, et ma olen Rauno Pehkaga kommenteerinud ühte korvpallimängu. Ma... Kas õnneks või kahjuks ma seda ei kuulnud? Ma ei ole ka väga kindel. Ei ole kindel. Professionaali kõrval on ikka väga raske olla, ütleme ausalt. Aga Uku... Minu kõrval? Ei, sinuga oli lihtne. Sa olid nii prof juba, et sinuga oli lihtne. Aga täname siis tipikas TV-d. Aitäh, loodetavasti nad jätkavad ka järgmine hooaeg seda üritust ja... Ja kõikidele... Võrkpallisõpradele kohtumisine. Kaks minutit aega, siis peaks tulema spordiuudised ja kes äkki... Siis... Minge vaatama, kes võitis Tallinna meistrist. Aitäh teile, mina olin Uku Rummi ja meil teile tõhtu jätku teile. Näge vist.